Pozdravljeni. Leto naokoli in spet smo s fanti v Barceloni oziroma La Pomi. Še en izdelek. Dva dni dela, oziroma 3 skoraj. Badalona, Barcelona, Sagrada Familia, malo pa imajo umazan zrak v Barceloni, predvsem v tem prometu. Evo, ta lep del spust po trailu Vigija, potem po trailu Cantera Valença in The Wild Boar. Cantera Valença. Aha, thanks. Kanalčke bom pa sanjal. To pa ni bila najbolj varianta. Stopi. La Piedra. Dolge hlače moramo obleči, ti gitarni so prav zoprni. Ja.
Zadolg tole, pa vse strmoniki. Mari Montanaja, zelena, evo, gremo to, da se ne razbavamo več po tem trnu, da bo skrval. A, to bo pa lepše.